Mulle tõesti esitati väljakutse saada selgeks prantsuse keel veel sel hooajal. Väike meeldetuletus, 20 plus aastat tagasi ma olen prantsuse keelt nii vähe õppinud keskkooli ajal ja täna oskan öelda ilmselt oma nime. Aga ma olen tulnud Prantsuse instituuti, kus algab minu esimene keeletund ja ta võiks alata juba siin ukse taga, sellepärast et siin on üks kena lause, mida ma ehk ei hakka praegu järgi hääldama, sest ma ei oska. Merci on lõpus, aga tean täpselt, et see lause tähendab palun sulgege uks, aitäh! Sest see on siin ka kirjas eesti keeles. Lähme tundi. Tere! Tere! Mina olen Piret. Minu olen Guillaume. Väga meeldiv. Väga meeldiv. Ausalt öeldes, see ruum on siin küll midagi teistsugust, kui mina ette kujutasin. Väga selline mõnus, hubane. Ei olegi klassiruum. Ei ole. No, meil on klassiruum seal pool, aga siin on ürituse ruum pigem. Kas Prantsuse instituudis, siis ma saan aru, ei olegi ainult selline keeleõppimine hommikust õhtuni, vaid viiakse mingit toredeid üritusi ka läbi? Ja? No, loomulikult on prantsuse keele kursused kogu aeg, pigem õhtupool, aga meil on ka palju erinevaid üritusi. Näiteks eile õhtul meil oli kirjanduse klubi. Kirjanduse klubi. Ja siin olin, ma ei tea, 40-50 inimest. 50 inimest. Ja mis te tegite siin siis kirjanduse klubi raames? Tegelikult, no ma võin näidata, see uus raamat, see Le Bateau Blanc, valge laev. Le Bateau Blanc. Ja kirjaniku nimi on Xavier Bouvet, on prantslane, ta elab siin Eestis. Ja ta kirjutas seda toredat raamatut, mis räägib tegelikult Eesti ajaloost, sõja ajal. Vau, okei. Et siis oli selle raamatu kuidagi selline tutvustusõhtu, jah? Jah, täpselt. Ma vaatan, kas ma midagi aru saan, kui ma niimoodi 125. Lähekülje lahti teen. Siin on sõna Tallinn. Ja sellest ma saan kindlalt aru. Aga kõik muu on täielik. Kujutad ette, ma vaatan peale ja mul ei tule isegi mitte ühtegi sõna praegu, millest ma võiksin kohe niimoodi aru saada. Aga selleks ma siia olengi, et õppida. Ja, absoluutselt. Läheme edasi, vaatame, mis me teha saame. Ma saan aru, Guillaume, et teil lisaks sellele, et on keeletunnid ja on näiteks kirjanduse sellised mõnusud koosviibimised, õpetatakse prantsuse kultuuri tundma ka läbi maitsete, jah? Absoluutselt, jah. Prantsuse kultuur on väga seotud gastronoomiaga, näiteks veini ja juust. Ja vähemalt kord kuus me organiseerime veiniateljeesid, kus saab maitsta veini ja õpida veini. See on ju tegelikult ülioluline, sellepärast, et kui ma lähen Prantsusmaale, mida ma ju teen varsti, lähen Pariisi, ma pean ju teadma, kuidas prantsuslased käituvad, mida nad söövad, mida nad joovad ja mida nad seal juures ütlevad. Absoluutselt, jah. No aga mis te näiteks tavaliselt pakub? Mis te täna meile pakute? No näiteks natukene veini, klaas valget, un ballon de vin. Aha. Un ballon de vin. De vin. Nii. Nii. Ja see läheb koos bagettiga. Bagett? Jaa. Kuule, nii on väga tore keelt õppida. Oleks võinud nagu kohe mainida, et ma saan hakata niimoodi keelt õppima. Hea meelega. Bagett? See bagett on loomulikult siin tehtud, aga prantsuse moodi. Ja siis juustuga. Juustukene siis on prantsuse keelt. Meil on kaks erinevat juustu. Üks on Tome de Savoie, mis tuleb Alpidest. See on mäede juust. Aha, mäede juust. Tome de Savoie? Tome de Savoie. De Savoie. Selge. Ja siis meil on veel mingi teine just. Ja see on teine just, mille nimi on Roquefort. See on lamma hallitus, sini hallitus just. Lamba sini hallitus just. Ja väga tugeva maitsega. Kui me oleme selle juustu juurest liikunud Roquefort juurde, ma juba ei mäleta, kuidas see oli. Kuidas see oli, see ikka. Ma teen siis keele soojaks, et hakata kohe niimoodi prantsuse keelt rääkima, et hoia ja keela. Kuidas nüüd prantslane siis tervitab, kui ta veiniklaasi kätte võtab? Santé. Santé. Nii. Ma pean lihtsalt ütlema, et Guillaume rääkis eesti keelt paremini, kui mina vist iial hakkan prantsuse keelt rääkima. Aga siin peaks kusagil olema minu klass. Ja ootama mind õpetaja Tiina. Oui. Tere! Bonjour! Oi, bonjour! Mina olen Piret. Passe. Ah soo, see vist on, et tule edasi. Tere, väga meeldiv õpetaja Tiina. Mina jäin natuke hiljaks ja ma jäin juustu sööma ja veini jooma, aga teie majas võetakse nii hästi vastu inimesi. Enchanté, je m'appelle Tiina. Je m'appelle Piret. Enchanté. Enchanté. Très bien, parfait.
Aha. Le premier dialogue, esimene dialoog, juba läks väga hästi. See on enchanté tähendab. Meeldiv tutvuda. Meeldiv tutvuda. Mm-hmm. Ma võiksin seda teada, aga ei teadnud praegu. Mul hakkas süda kohe kiiremini lööma, sellepärast mul oli siin tunne, et nüüd Tiina ei ütle mulle ühtegi sõna eesti keeles vastu. Kõigepealt ma küsin õpetaja Tiina, kas sellise lühikese aja jooksul on üldse võimalik keelt selgeks saada? Hästi palju oleneb inimese või õppuri motivatsioonist. Ma tahaksin öelda, et jah, on küll jah. On küll jah. Mm-hmm. Aga see nõuab regulaarsust, see nõuab motivatsiooni ja see nõuab kindlasti kodutööde tegemist. Olgu. Proovime teha esimese dialoogi. Oot prantsuse keelt lugenud. Ma ei ole, no ma arvan, et 20 aastat kindlasti mitte. No esimene on ju bonjour. Bonjour. Je m'appelle Pirette. Et vous? Moi, je m'appelle Tina. Je m'appelle. Mais poupou. Et ni vous, vous et. Kuidas seda teist sõna ajatab? Vous êtes. Vous êtes. Mm-hmm. Vous êtes française. Oui, non, je suis estonienne. Et vous? Et moi, je suis aussi estonienne. Très bien. Mm-hmm. Aha. J'habite à Tallinn. Et vous? Moi, j'habite à Tartu. Mis ei ole päris vale, sellepärast, et kui ma õppisin prantsuse keelt, siis ma elasin. See on elamine, eks? Yeah. Ma elan yeah. Tartus. Väga tore. Ja nüüd tuleks vanus. Vanus. Mul on meenub, et prantsuse keele numbrid olid üks täielik mingisugune... Need on natuke rasked, jah. Siin muidugi numbrid lõpevad enne ära, kui minu vanuseni jõuab. Siin on 1-31. Me pidime praegu hüppama ühe esimese õppetüki pealt teise õppetüki peale, et jõuda minu vanuseni. Ants. On. Mm-hmm. Mis nad siis seda S-i kirjutavad, kui seda ei ole? Aga see ongi prantsuskeele puhul tavaline, et see, mis ma kirjutan, ei ole see, mis ma hääldan. Prantsuse keele õppimisel eestlastele see on üks raskusi. Au revoir. Très bien. Au revoir. Ja see on nüüd kõige lihtsam asi, mis siin tunnis saab ilmselt olla, eks ole? See on nii-öelda esimene selline šokiteraapia dialoog, mis tavaliselt õpilastele väga meeldib. Ei saa unustada, et minu väljakutse lõpus ma pean minema päriselt Pariisi. See on ju tore Pariisi minna, aga mul see nii toredalt ei lähe, sellepärast, et minule on antud ülesanne suhelda seal ainult prantsuse keeles ja täita Robert ja Jüri ülesandeid ja ma tundes neid mehi juba tean. Et need ei ole sellised, mille teli endale krossaalt ülesanded, vaid need on midagi keerulisemat. Aga igal juhul numbreid peab teadma, ma olen täna numbri õppest. 3 4 4 5 6 6. Aga miks sa ütled, kui on kirjas 6 ja sa ütled... 6 6 uh-huh. X iheldab S-iks, jah? Jah, jah. Number 6 puhul küll. Ja. Ainult number 6 puhul, aga mitte alati, jah? Mitte alati, jah. 60 plus 11 on 71. Ja. Ja 20 korda 4 on 80. 4 korda 20. Või 4 korda 20 on 80. Siis. Ja siis näiteks 99 on, eks ju, 4 korda 20 plus 19. Õhtu sõna nagu miks puhkis? Miks te lihtsalt ei mõtle välja 90 eraldi sõna? 80. Moi, je suis italien. Mhm. Très bien. Oui. Ma lihtsalt ei tee nalja. Ma selg märg. Ma ei oleks seda iial ette kujutanud, et vanuses 38 ma õpin prantsuse keelt klassiruumis. Ja loen dialoogi. Aga see on lähe ka tegelikult. Jaa. Väga lähe. Sauvignon blanc. Mhm. Kaad ei ole lõpus. Blanc. Jääb kinesa. Sauvignon blanc. Pinot noir. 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 Chardonnay. Oui. Veinid ometi. Veini võiks ikka teada, kuidas jääluda. Numbrid, dialoogid, rahvused järgmiseks korraks. Oui, madame. Ma ei tea tegelikult. No aga siis on mul esimene tutvus praegu keelega tehtud. Ma hakkan nüüd siis kodus harjutama ja vaatame, kuidas läheb, kuidas järgmine tund tuleb. Ja ma loodan, et tuleb juba paremini. Nii et merci beaucoup. Je vous en prie.